Hey, amwene machaina ndi anovuta kwambiri. Hey. Amwene nkhani ndi iPhone. Mukuziwa kwatuluka ma iPhone anyowani. iPhone 17. Eya, mwaona amaoneka alipo ama types atatu. Ndipo akudula kwambiri iPhone 17 ikudula kwambiri. Komano machaina amba kupanga something. I suspect kuti kumalawiko mwina anthu mwayambaso kupusisana simukuzitsana. Machaina ndi andochenjera. What they have started doing, mwaizo iPhone XR, right? iPhone XR ndiye kalekale. iPhone XR. Ndiye kwapezeka kuti iPhone XR ijayo motherboard yake nkati mucha imapanga fiti kulowa bwinobwino mukava ya iPhone 17 Pro. iPhone 17 Pro ija iPhone XR imalowa mmene. Ndikusakireni kaye iPhone 17 Pro muone kuti imaoneka bwanji. Iyi ndi iPhone XR. Kwa amene musakuidziwa, iyi ndi XR, ndi iPhone yochipa yomwe ikumapezekabe koma sakupanga nyowani yayi. Amakhala ali refurbished. Kuti amango achotsa kusintha battery, kuyika battery ya nyowani, kuwakuputa makamera, koma ndika iPhone ka decent ndithu kamene ife yochepekedwa ife timakwanitsa ka iPhone kamene ka XR. Iyi nozopano ndiye ndi iPhone 17 yomwe yavutayo. Ndi imene. Iyi ndi anyowani, very expensive. 17 Pro Max mtengo wake ukumakwana mwina pafupi 8-9 million Malawi kwacha. Ndioti ambiri ife sitingayikwanise. Ndiye ma Nigeria zinawonso ndikuchenjera kwawo ndi zimeneno mogwirizana ndi ma China, chifukwa ma China kunoko ndi aliko. Adziwa kuti ku Africa kuli anthu ambiri I fake it till you make it. Fake it till you make it. Bola anthu asakuziwa. Bola ndikuoneka choncho. Ndiye akumatenga XR ija nkuyika mmene mumu. Chifukwa XR ija size yake thupi lake yapezeka kuti kumakwana ndendende kulowa mu thupi la mu casing ya iPhone 17. Ndiye no amenewa ayamba kupanga kutenga iPhone XR ija aungopanga modify camera akusintha ma battery. For XR sakupanga nyowani, palibe ma XR anyowani ndi akale. Okay? Ndiye akumasintha battery, kuchosamo battery yawo kuyika battery ya nyowani. Ndikupanga kucleana makamera, kucleana ma charging port. Ndiye XR ija ikumakwanira bwinobwino mu case ya iPhone 17 Pro. Ndiye ayamba kumatenga ma XR aja ndikuwayika mu casing ya iPhone 17 Pro. Mkadimo mulibe mu iPhone 17 muli iPhone XR. Kumayika mu casing ya 17 Pro ija. Zose kumaoneka bwinobwino ndipo akumayika box. Ka box kage machaina zose alinazo. Akupanga kasiru ka box kaja. Within 5 minutes amakhala kuti apanga clean bwinobwino, kuyika so ndithu ka tape kapa screen kumbuyo kuso kuyika bwinobwino, kukuyikira box kupanga siru. Akuyikira so ka charger pamene. Iweyo kayinyamula box ija nkomade this is ndaguliridwa phone. Yooneka ngati iPhone 17 Pro komano ili yani iPhone XR. Izi zikuchitika. Ndiye pali mkangano pa YouTube wama Nigerians. Chifukwa Nigerian wina waku Nigeria ko anabwera ndi video yake ogulisa ma iPhone. Ndiye anabwera nkuzamenya malonda iPhone imene boxing kwaonetsa anthu ndi wabweresa mafoni amene aja 200 ndi akugulisa waika pa mtengo wa 450,000 naira ndalama za ku Nigeria. Ndiye ma Nigerians anzake amene ali ku China kuno ayiona video ija, ndi nawonso ayambano kupanga ma video ndi akumuonetsa mmene iPhone imene imapangidwira. Alipo amitundu iwiri akumuonetsa kumuuza kuti iyi si 450,000 ya iyi kuyenera kukuyigula ndikukutumizira mpaka ukalandira we ku Nigeria. Cost yake ndi pafupi 280. Ndi usamabere anthu imene ndi extortion. Ndi nkhani zimene akukangana anu za iPhone. Ndiye ndikudziwa ku Malawi alipo so anthu
akubwereserani uzani ma iPhone 17 mtengo wake iwe nkumati iPhone 17 kufera fungo chipa ikumakhala mbox ije yoti kumpasa munthu ma celebrity aku Malawi omwe osachedwa kutengeka wapasa box akujambulirani kuti ndi iPhone 17 inu nkumati mani mwayikwanisa bwanji phone ya 9 million kwacha mwayikwanisa bwanji phone ya 9 million kwacha ili yani iPhone XR nkatimo yetu nimangofuna muziwe zimene